80, 90 guyub dum di Aceh Timu, ureueng kaya ngon neuheun. Ék geupeugah moto, ék geubloe Honda, dum kaya, tapi teukabô. Panen udeueng, bebe na udeueng. Udeueng-udeueng induk dua aneuk nyan jeuet mé jeulamé dara. Tinggai udeueng leukeh ubé-bé noe, udeueng-udeueng halôh ubé-bé noe. Udah udeueng-udeueng gasien jak bak ureueng kaya. Bang, peue na? Udeueng halôh-halôh nyan na neupiléh. Ah, cok ibu kah. Jak piléh ureueng-ureueng leukeh. Piléh nyan, piléh nyan, piléh nyan. Ureueng kaya nyan bak warong kupi, geumeukheun-kheun, "Hai, hai, hai, si Kabieng padub le kuek lam neuheun lôn, ureueng gasien kuek geubinatang." Na trok u naleueng bahasa nyan. Nyoe soal keunong-keunong gini. Bunoe ka lheueh peugah geuyue gah. Nyoe putôh gah kèe malam nyoe. Bahasa teutabô, peuhina ureueng gasien cukôp bayeue bahaya. Salah-salah, maté teuh han seulamat iman. Ureueng gasien geunaséh Allah, ureueng gasien geusayang lé Nabi. Bèk neucaci maki. Bèk ôk geumeudoa lé ureueng gasien keu ureueng nyang hina, keumah pak liak teumandum. Bahasa nyang Na teuingat nyoe watèe beureutoh minyeuk di Peureulak. Meuninggai ureueng tutong, na teuingat nyoe. Ibeudôh apui beureuen. Sibuleuen sigohlom beureutoh lôn dakwah di gampông nyan. Di Pasi Putéh lôn dakwah, dua goe kudakwah inan. Lam buleuen Mulod. Teungoh kuduek-duek kan. Kuduek lom lé, ka hék lakèe kuwét-wét. Panggong pih bire ya lôn. Nyoe kana bungong-bungong nyoe padum nyoe. Nyoe bungong nyoe puwoe keu lôn dum. Teungoh kuduek-duek geujak amphi meugampông. Teungku, na lôn. Teungku peugah bacut kan, masalah seumayang beuteuga na peugah. Pakon lôn peugah, inoe ureueng kok le tinggai seumayang dum pakon meulabô ngon minyeuk, hana teumpat ipeugah dah. Gét lôn. Mukoh ambo di kèe salah seumayang. Sibuleuen lheueh nyan teungku, gerak Allah Taala. Kon benci keu Tuhan, geubri teguran. Meuakibat ngon putéh rukok teungoh duek-duek, teungoh duek-duek, teungoh duek-duek, teungoh duek-duek, teungoh duek-duek, piep-piep rukok. Bang! Kalau kupeugah na beureutoh lom bunoe. Kalau piyu siap-siap. Nyoe na lom dua aneuk teuk. Preh. Ubé raya ibu dah apui watèe. Ya Allah, ya Rahman, meuninggai saudara geutanyoe tutong bak watèe nyoe. Rupa jih, entah sibuleuen, entah dua buleuen, entah. Hanjeuet keu peuringatan. Hanjeuet keu ubat. Watèe Meukah batèe geuyok di Aceh, ban saboh donya, ban saboh Aceh geuyok-yok. Ipat i Nagan Raya teuma, rot Aceh teuma ureueng Meukah batèe geuyok. Lam puasa igoe deungon tarawih. Salatut tarawih. Hana seumayang. Na ureueng nyang jaga batèe geuyok ka maté, geubang jaga batèe geuyok, batèe-batèe jeuladroe nampak geuh. Italeueng lé rimueng bak jaga batèe geuyok. Nyan watèe sôk cim pih hanjeuet hidup, ban siplôh nyoe. Nyan buet geupeu, nyang mita-mita tirok, nyang mita-mita keuleung, nyan geuhon ngon batèe cim di deuh. Mah jadi budak, batèe, batèe ngon batèe cim ka geuhon ka siplôh nyoe. Inoe nyoe, bebe inoe ya. Iban keuneuk meunangoe watèe ka keudeh beutôi. Nyan sôk batèe cim beumeugah-meugah hana teupeu-teupeu model. Solar, bensin, pertama, pertama X, pertama, hana teupeu-teupeu na. Sulaiman Kurung, Daud, na, hana teupeu na, na Nabi ka jeuet batèe cim. Oh, beurabot tu. Sôk batèe cim limong-limong nyoe, meuyok-yok. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nyoe na lheueh, nyoe. Rumoh keu ibu, Pak. Nyang keunan kajak lheueh. Meunoe tanyoe. Oh, tajak nyan, nyang keunan. Teuma neujak limong nyoe, nyang lheueh peurumoh hancing limong nyoe. Upalih manusia. Nyoe keunong-keunong kadang na pakai ureueng droe nyoe. Ijah na pakai deungon malam nyoe hana. Entuk tu, uthom. Ya keunong keudroe, ji meunan cara peugah, Pak. Ibu cit tahindar keudroe. Ka tugoe ureueng agam, pungo ngon batèe giek. Ilhap ureueng inong ngon bak leubô. Iboh ureueng inong ngon bak leubô, rata sagoe. Ilong tugoe meuikan janda bolong, hana beutôi tu. Janda bolong, bak leubô. Na ureueng tanyong baru, "Hai Teungku, pakon keunan janda bolong?" Bukan, kana ka bolong, maka ikut janda bolong. Lain peugah-peugah. Hana lé bak leubô, ka keuteumut, kayu buah. Teungoh mangat-mangat mita bak leubu ilham aneuk miet ka lato-lato jih. Tang teung keunoe, tang teung keunoe, tap sapak kan tabloe lato-lato jih. Lato-lato muda, mupèh-pèh keudroe na soe peurumoh. Hang lego di lato-lato jih. Nyan ban pula. Ka habéh pungo. Ureueng agam pungo ngon batèe, ureueng inong pungo ngon bak leubu, aneuk miet pungo lato-lato. Pulang. Nyan geukheun teukabô, nyan geukheun sombong. Nyang keujeuet meunyoe duek sombong bak ureueng Aceh, utok bak pungo hana leubeh gob, nyan bahaya lom. Ka geuduek bak warong kupi, ka peutupat-tupat ateueng neuheun nyan. Ha? Nyan ateueng neuheun nyan, nyan ateueng lôn puna beuteupeue. Barosa iék bieng na, ubé moto tronton raya ateueng neuheun. Ku iék bieng ubé moto tronton. Pat bieng ubé moto tronton. Antong tombong, dudoe kam tunyok-tunyok jaroe mata. Ha? Ikah bèk ka pungo-pungo rong lôn. Meunyoe ilham pungo lôn, leubeh bak pungo kah. Trok bak pungo hana leubeh keu gob. Cit na simak bah. Bèk ka pungo-pungo rong lôn, meunyoe ilham pungo lôn, leubeh bak pungo kah. Meunyoe pungo bak jogong deh. Ku leubeh keu geutanyoe. Di kampung. Sidroe ureueng tuha geujak keudè geudok kitab Rukunan inan bak keudè Teungku Talib, dari Pangkue. Teungku Talib neubi kitab Rukunan saboh. Woe tu nyoe. Ada geuduek-duek na bak panteue nyan, teuntang nyan, kan geuduek-duek. Baca-baca kitab. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, meutuléh at-tahiyatul. Ha meutasydid bak ya, geupoh ha, at-tahiyatul. Salah. Meunyoe lam seumayang berarti salah. Ideungoe lé gob, ipeuingat beungèh. At-tahiyatul mubarakatus salawatus, tuh meunoe baca. Dan nyang pungo sagoe jih, at-tahiyatul mubarakatus 200, 300, 400, 1 juta. Apa ya, apa ya? Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullah, meuteugét ayuhan nabiyyu, nabiyyu. Nyang meuteukon bak bi, bi meutasydid bak ya, nabiyyu, kon nabiyyu. Iwoe aneuk ija beuet pasi barô 2 buleuen, ideungoe, Yahwa, kon nabiyyu. Keudupang keuieng, hai, kaya lima, kaya lé. Jak peunoh kèe tuha, kah teuboh ié kèe peuha. Barô 2 buleuen ka jaboh pasi ka peunoh kèe tuha. Ka kon nabiyyu, soe yue, mak yue kah. Padahai mak jih hana nyan. Kan keunak mak jih. Sombong. Ureueng Aceh sombong luar biasa. Meunyoe ka trok u Malaya, nyang keu polisi, sibén ngon. Gata ka wéh-wéh nyan, droe sibén. Sibén buet lam seulawah. Awak Aceh keu polisi Malaysia, buet lam seulawah. Sibén. Bukti hana krak awak Aceh. Hayeue awak tanyoe. Pat tinggai tu, bak awak Melayu. Awak Melayu nyan itam punggong. Keu Melayu itam punggong tu. Hai ka Melayu pakai itam punggong. Bak soe ka keureuja, bak awak Madura. Soe nyang Madura? Madura, Madura ni. Ureueng tanyoe Aceh. Sombong. Maka jih hanjeuet Ingat hai syedara meukakaya leupeng lamké. Bèk angkuh ngon cangka, azeueb Tuhan sangat peudeh. Tapi watèe na péng toh syedara sinoe sideh. Singoh tanyoe gasien ka meukuwien dalam tapéh, beutôi? Teungoh masa kaya bèk boh harta bak buet paléh, tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Bèk óh kana péng ngon syedara tameugreh-greh, deungon ibu bapak gurèe saban han tapatéh. Bèk sombong dan bèk angkuh. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Tanyoe na tameulumpoe, Nabi na meulumpoe, tapi beda lumpoe. Satu. Nyang keudua, Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet dua mata, meubayang tan dalam uroe jeuet pareksa. Nabi Muhammad até hantom teungeut, teupet dua mata. Toh dali nunggu dua boh cerita. Deungoe mantong? Watée Nabi Muhammad geuyue hijrah lé Allah dari Mekah ke Madinah, Nabi Muhammad geuplueng ngon Abu Bakar. Geulôb Nabi lam saboh guha. Geu-eu lé Abu Bakar Nabi Muhammad hék geuh. Pakon hék? Geuplueng. Pakon geuplueng? Na ureuëng tiep. Pakon itiep? Karena Nabi geuplueng. Meunyoe Nabi hana geuplueng, awaknyan hana itiep, idrop mantong. Man pakon Nabi geuplueng? Karena itiep ikot. Pakon itiep? Karena Nabi geuplueng. Meunyo hana geuplueng, idrop laju. Apa kan iplueng? Kan Nabi geucok. Nyan mantong nyan habéh sampai singoh-singoh. Malu tanyong baroe na. Toh hék awak tiep ngon awak plueng? Awak tiep, awak plueng. Awak plueng, pakon hék? Karena awak plueng hana geupakat ureueng tiep. Untuk tengok hék. Ikut dia. Ai, ka hék ya. Ah, piôh dia. Hana cerita ureueng tiep, yue piôh. Nabi hék bak geuplueng. Hék Nabi wajar. Basyaru la kal basyari. Hék bak Nabi manusia. Manusiawi. Geulôb lah Nabi lam guha. Teungoh geuéh lam guha kan? Guha nyan ipeugöt eumpung ram bideuen. Nyan itoh eumpung mirah peuti. Nyan jijak tapak Nabi iplueng, apa tu, iplueng ngon dada tarueng. Geukheun lé Abu Bakar bak Rasulullah, "Ya Rasul, lôn kalon droeneuh cukôp hék nyoe. Neuéh siat neupeurubah rueng, neuéh keunoe neutadeue bak paha lôn," kheun Abu Bakar. Padahai Abu Bakar hék geucit, karena mandua geuplueng. Tapi Abu Bakar lebih mementingkan keselamatan dan kesehatan Rasulullah. Nyoe cinta sahabat. Geuéh Nabi lam paha Abu Bakar. Tiba-tiba tamong uleue, icatok lah gaki Abu Bakar. Geupeutheun lé Abu Bakar, icatok kali keudua. Hana leungoe tuboh Abu Bakar, takot leungoe Nabi, jaga Nabi. Nyan ban cinta geuh Abu Bakar keu Nabi Muhammad. Trok bak tuboh, bèk jaga Nabi Muhammad, bèk leungoe. Tapi ie mata sakét ban geupeutheun, ikab lé uleue. Duroh ie mata Abu Bakar rhot bak mieng Rasulullah, Nabi jaga lé. Tanda até Nabi hana teudeungoe. Watèe Rasulullah jaga geukalon, Abu Bakar ka pucat, ka miyueb. Abu Bakar, pakon ka miyueb, pakon ka sijuek? Gaki lôn icatok lé uleue. Nyoe basa tanyoe. Peue geupeugah lé Nabi? Geucok ie babah Rasulullah geujilet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Nabi, ya Allah, ie babah lôn beujeuet keu peunawa. Sa geujilet bak gaki bak teumpat icoh lé uleue. Lam detik nyan puléh Abu Bakar. Ie babah na sama-sama ie babah, tapi berbeda. Ie babah Nabi jeuet keu peunawa, ie babah Teungku Imum jeuet keu peunyakét. Hana apa geucit malam nyoe, Teungku Imum bukon. Lôn ngon Teungku Imum sapat beuet jameun. Sama-sama beuet Quran. Ie babah Nabi jeuet keu peunawa, ie babah geutanyoe jeuet keu peunyakét. Pakon na peusijuek? Wahabi ipeugah peusijuek tanyoe bid'ah dan ipeugah tanyoe tacok bak Hindu. Asal peusijuek geupeubuet lé Rasulullah, nyang tapeubuet berdasarkan Nabi. Watèe Tuan Fatimah geupeunikah deungon Ali, geupeuduek Fatimah deungon Ali di hadapan Nabi, geucok ie lé Nabi Muhammad, saboh ayam nyang basa tanyoe, geupruh lam ie nyan. Kemudian geucok bacut ie lé Nabi, geukumur-kumur, geujak bak rueng Ali deungon Fatimah, geupruh. Ie nyang meujampu ngon babah Nabi meutuléh dalam Barzanji, "Kamiskin wa tibi." Bèe kasturi, ie babah Nabi. Nabi geukumur-kumur ie babah, geupreh ateueh tuboh Ali. Teungku Imum citèh rot nyoe. Watèe peusijuek untuk ureueng pesta, nyan pajoh ranub-ranub lé beupunoh babah. Baca ju doa, ikôt linto. Nyan muka lintong dan barô punoh mirah ngon ranub. Pakon ureueng ulama-ulama di Aceh hana geutiru trok bak nan? Pakon hana geucok abéh meunan? Kana han sabat ie babah. Maka ulama awai IQ tinggi geucok simpena peusijuek bak ôn kayèe. Ôn kayèe juga ôn kayèe pilihan. Mak, soe nyang kayèe peusijuek nyoe? Lôn nak tanya. Soe nyang kayèe peusijuek? Asai ka tanyong-tanyong cit ka cungkung gitu. Yo, boleh lôn tanyong. Ôn peusijuek peue-peue biasa? Naleueng sambo. Lom. Ha? Ha, lom. Ôn sijuek lom. Bak pineung ubeuek nyan. Bak pineung rayeuk na nikah nyan. Ada satu pun gula bak pineung nyan. Nah, nyan padum-padum macam. Nyan kon na simpena. Naleueng sambong supaya bèk putôh rumoh tangga. Ôn sijuek na leupie dari rumoh tangga. Ukeue bak pineung nyang ubeuet supaya mangat mudah rezeki. Nyan kon simpena. Di gampông lôn ka geutamah bak pih mi. Oke, berusaha peusijuek ureueng peusijuek, aku makan di top jaroe aku. Dan nyang pakon nyang bak pih mi nyang tu, tahu pula bak pih mi nyang sijuek. Kutanyong bak ureueng tuha nyan, keupeue na? Teungku, bak pih mi nyan watèe tacukèh nyan kan, itôb droe keu tanda malèe. Göt! Ha, hana malèe lam rumoh tangga. Nyan keuh simpena. Jeuet nyan hana salah, hana singoh. Kon murtad nyang hana meureuléh nyan. Simpena ureueng Aceh. Nyan meunan teungku nyang mubahgia. Nyang peurtama, tanyoe sama-sama teungeut, Nabi sama-sama teungeut, tapi até berbeda. Tanyoe na ie ludah, Nabi na ie ludah, tapi beda ie ludah. Maka basyaru la kal basyari. Nyang keudua, saboh malam Rasulullah teulat geuwoe. Deungoe mantong. Deungoe jeuem tu. Nabi Muhammad teulat geuwoe. Pakon teulat geuwoe? Teungku, karena Nabi Muhammad sering bak meuseujid. Nabi Muhammad sering bak meuseujid. Watèe teulat geuwoe, Nabi Muhammad sering bak meuseujid. Watèe teulat geuwoe, Nabi Muhammad sering. Watèe teulat geuwoe, Nabi Muhammad sering bak meuseujid. Lakoe teuh watèe teulat geuwoe sering bak leuheung. Dan bak warong kupi, wajar. Beda Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Asai bèk bak rumoh janda gob. Watèe teulat geuwoe Siti Aisyah, peurumoh Nabi, aneuk Abu Bakar Siddiq, geupreh keudatangan pulang suaminya. Teulat ka geuwoe Nabi, teungeut, wajar, manusiawi, Aisyah kon ureueng meujaga. Neuéh Aisyah mak neucok, istilah jih tikau bit, neuleueng ikeue pintoe. Nyang maksud nyoe pintoe, inoe geuleueng. Nyoe dalam rumoh, keunoe luwa. Keupeue geuleueng inan? Eunteuk dak geuwoe Rasulullah, geutotop pintoe bahasa nyoe, bagaih jaga. Geuh inan. Teungeut geuh inan, geuwoe Nabi. Watèe geuwoe Nabi, buet tadi. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum ya Humairah." Lhèe goe geuketok pintoe, hana geubuka, hana geubi saleuem keulhèe. Nyoe syariat Nabi, sunnah. Neukalon dalam kitab Adabul Insan fi Islam halaman 22, adab jak bak rumoh gob. Lhèe goe neubuet saleuem, hana geubi saleuem, beudôh ya Allah, bèk ya jingok di jeundela. Nyoe ka tujoh goe tabuet saleuem, na ureueng likot sahabat dapu, boleh bak dapu tajak, igoe jih teungoh beusaleuem. Nyan adab, beuet kitab Adabul Insan fi Islam. Tujoh boh adab meutuléh kitab nyan. Inan di keudè Teungku Talib na, 18 ribèe saboh. Nah. Karena bunoe hana jaga, Nabi geuingat peurumoh ka teungeut. Nyan ban akhlak Nabi. Geuploh surban Nabi atau selendang, nyoe Aisyah. Nyoe geuh, nyoe pintoe, inoe Nabi geuh. Sapat dua, meukaleueng deungon pintoe. Nabi luwa, Aisyah dalam. Teungeut Nabi nyan. Jula malam, istilah bahasa nyoe sepertiga arah, rara suboh, teukeujot Aisyah. Pakon teukeujot? Karena mada geuh nyan salat tahajud. Rumoh Nabi. Rumoh geutanyoe na jaga malam, na gatoe ngon gatoe. Ya, gak ilong. Watèe geubeudôh peurumoh Rasulullah, teucium bau seumerbak wangi lam rumoh Nabi. Hana wangi nyan keucuali bak tuboh Nabi. Pat iteubiet wangi nyan? Ie reuôh Nabi Muhammad. Ie reuôh Nabi Muhammad wangi teungku. Para sahabat takalon geukalon ie reuôh Nabi Muhammad bercucuran, nyan geucok geusampôh ngon bajèe. Keupeue? Keu minyeuk prèk geuh. Ie reuôh Nabi jeuet keu minyeuk prèk sahabat wangi. Tanyoe meurôh, Nabi meurôh, sama-sama meurôh, tapi berbeda. Watèe Rasulullah geuwoe meurôh, Siti Aisyah geukalon ie reuôh Nabi itreun. Itreun dari ulèe, geucok jaroe nyoe sineuk neukalon, kalon nyoe praktek. Geucok jaroe geujurut, geupeuék nyoe. Seng, geupeuék. Hana rhot ie reuôh nyan u yup, ho geupeuék bak boh idong geucok. Ie reuôh Nabi, cit teuh deungoe ie reuôh lakoe boh nyoe. Woe neuheun, cuba bèk lé meunoe neudoh ya. Bang, jaroe watèe. Jaroe watèe. Nyang bak bulan tiek laju tacok. Ini cok bubai. Sama-sama meurôh, tapi berbeda. Ini kupiah dulu ini. Geubeudôh Aisyah. Nyoe na Nabi luwa. Geubuka pintoe, beutôi Nabi teungoh geupeugah, "Ya Rasulullah," neubeudôh laju jaga. "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Hati Nabi hana teungeut, nyang na teupeu dua ma. Nabi jaga. Nyan bukti nyang keudua Nabi hana teungeut hati. Göt geupeugah, "Ya Rasul," neubeudôh. "Ya Rasulullah, neupeumah lôn, ya Rasul." Geucok jaroe Nabi geubalek-balek. "Desya lôn, ya Rasulullah, hana lôn buka pintoe sampoe sampai neuéh luwa." Geuuem Aisyah lé Rasulullah. Nyan neukalon akhlak Nabi, ho lakoe-lakoe. Meunyoe peurumoh teungoh beungéh, bèk tatom, bèk tatampa, ta-uem. Saweue kunci dua boh di nyoe teungoh beungéh, neuuem nyang peurtama, neumé bak toko meuh nyang keudua. Setuju? Setuju? Meunyoe peurumoh beungéh, mé bak toko meuh, setuju? Ha, rambut tu saya lembut toko saya dia. Geuuem. Kon gata nyang salah, lôn nyang teulat lôn woe. Rumoh Nabi geupeugah droe salah, teulat geubuka pintoe, Nabi paih luwa, Nabi geupeugah droe salah, teulat woe, sampai geututôp pintoe. Na pakai? Na pakai? Meuteue lakoe geutanyoe jula goe peugi. Di peurumoh kan mulai lheueh meugrib gayôn aneuk ka sikan uroe jaroe ka kuweuet. Ukuran jaroe kon lé gayôn aneuk, ayôn gayôn jaroe nyan. Nah, ayôn gayôn yôh. La ilaha illallah, beumeutuwah beumeubahgia, panyang umu raseuki mudah, Allah, Allah, bèk sagai lupa, nyan ratib poh 8 malam, lheueh sinja. La ilaha illallah, riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah Jawoe Nahu. Ka poh 9. Jeuet jak ju poh 10. Alèh aneuk tungkat abuah, teuma diba peurahô laweueng, tahé adék meutiték dua, teuma urosan meujeuet linteung, jim ha kha saban lagèe, incu ulèe pruet meucateueng, dai ngon dai meupingko-pingko, teuduek meuranjoe adoe ngon aduen, teuma diroe parang cah duroe. Umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon syen meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen. Ka poh 10. Poh 11 ka laén lom. Boh até gadoh alèh ho. Kalon seutôt adinda, cintaku hilang begitu saja. Mamak galau aneuk, ayah gata hana dua. Nyang ka poh 11. Poh 12 ka laén lom. Baby, baby, baby. Ah, no. Baby, baby. Ka lagu laén. Ka menyebut-nyebut. Jih meujak aju ka poh 1. खुशियाँ हम सहती है, फिर भी ये चुप रहती है। Sampai hana ék digayun ni, gayun, gayun. Ka poh 2, mata meulup-lup, meulup-lup, jaroe miyok-yok. Trok lakoe. Assalamualaikum. Eh, buka pintu. Eh, peurumoh, neutulak aju. Pintu hana meukunci. Nak buka lagi lakoe. Awai that teungoh lakoe, jeuet ka poh 2, keu peurumoh awai that teungoh. Oh, gabut. Eh, peurumoh. Eh, noh hak peurumoh. Nyang meunyoe nyan phon bahasa nyang meukhang teumpat. Eh, noh hak peurumoh. Ai, urusan kèe woe judah. Peue meukawen ngon kah peugah dan nyang kèe peue. Apa tu? Di ureueng nyang peuduek, "Hai bang, oh." Iban lé droeneuh. Tanyoe tameukawen dua tu, aneuk dua tu. Na yôh jak keu droeneuh lôn ka meunoe keu bayu. Ha? Pajan kamoe ka undang-undang ayu aneuk bak lakoe? Nyan lakoe ka tuwoe ju peurumoh pih tu. Alah, hai bang meutuah. Siat uyayun aneuk hana tem mubacut, hana kerja sama droeneuh. Nyan bak pun hana kerja sama. Jumpa itu ya. Oh, apa? Hana kerja sama. Nyan nyang kayôh nyan kon dua takerja. Pat peue boh tu nyang keuneuk nyoe kon kerja nyang baik sehingga lahé nyan mandé. Ka hana kerja sama pang tapa kaki. Nyan punca karu lam rumoh tangga. Nabi kon meunan. Nabi teutap geupeugah droe geusalah. Lakoe peugah droe salah keu peurumoh. Droeneuh mak peugah salah apabila na lakoe. Sama-sama peugah salah akan gèt lam rumoh tangga. Tapi sidroe peugah droe beutôi, sidroe peugah droe salah, teuzalimi sidroe. Tapi meunyoe bandua peugah beutôi, teutap karu lam rumoh tangga. Akhlak Nabi Muhammad ngon peurumoh luar biasa. Geupeugah bak droe ureueng agam. Lheueh takheun, ulôn teurimong nikah aneuk ayah keu ulôn tuan deungon jeulamé sitoh manyang meuh tunai. Nyan ubena hak yah tuan teuh nyang beurokon geubi bu keu peurumoh, nyan kon lé urusan ayah, urusan tanyoe. Toh-toh hak lakoe, neudeungoe ureueng lakoe dan deungoe ureueng peurumoh, malam nyoe kudong rot droeneuh. Meunyoe nyan peugah nyoe, meunyoe kon peugah kon. Nyang peurtama, bila sidroe ureueng agam ka geuteurimong nikah sidroe peurumoh, nyang peurtama hak that-that, yaitu nafakah batin. Toh, peurunoe ileumèe agama lé lakoe keupada peurumoh dan nyang laén sebagainya. Bèk tapeuluah aneuk miet dalam teungeut. Nyang keudua, nyang lahé toh-toh wajéb geubloe bajèe lé lakoe keu peurumoh lam sithon dua pasang, setiap 6 buleuen sipasang, setiap 6 buleuen sipasang. Takira Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunan trok Jumadil Akhir, wajéb lakoe bloe bajèe keu peurumoh. Nyoe ka teuma Jumadil Akhir, singoh beungoh, toh bajèe. Ho, ni lakoe-lakoe, singoh wajéb bloe bajèe peurumoh. Droe inong singoh wajéb lakèe bak lakoe, toh bajèe lôn. Jujur. Neujeuet. Neujeuet ju ngon geutrom nyan. Inong peugah lom. Wajéb lakoe bloe bajée keu peurumoh. Nyang geubloe-bloe lam sithon dua pasang? Nyang geubloe? Kon dua pasang pih lakoe geubloe bajée hai mak. Ukuran 3 minggu, tiep-tiep uroe, COD, COD, COD keu peurumoh. Ukuran abang COD ka jeuet keu sepupu rumoh. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Peue na COD?" "Lam kama ju, lam kama ju." Ka jeuet keu syara ngon COD. Nyan bèk na harab, sithon dua boh, sibuleuen dua pasang kamoe bloe. Satu. Yang kedua, nafakah makan, nafakah minum, nafakah untuk solek-menyolek. Di ureueng agam peureulèe peurumoh beulagak lagèe phon geucok masa awai, nyan solek-meusolek beuleu geubloe. Bèk gadôh meutumpông ganji geubi sabe. Budak mai baby. Maka pakai mustika ratu putéh muka hitam takue. Pakai budak mai baby putéh muka hitam kaki. Beuna modal keu peurumoh, nyan hak keu lakoe. Maka banmandum le hak keu lakoe. Tagun bu, bi bu peurumoh, hak lakoe. Ureueng inong hana hak magun. Ureueng inong hana hak, hak la. Beurayeuk nunggu. Tagun bu hak la. Beurayeuk, tagun bu hak la. Seumeurah hak la. Jaga aneuk hak la. Hak peurumoh. Meudandan, khadam lakoe, hieng beuraya-raya keu lakoe. Boh, monster bak muka. Eh, monster. Kurang na ni daripada nyan. Masker. Boh masker bak muka beulagak-lagak, watèe woe lakoe bloh. Bèk lakoe watèe buka pintoe paih masker bak muka, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geupike hantu. Peutari droe keu lakoe. Wajéb ureueng inong khadam la. Peue makna khadam lakoe? Peue nyang geuyue lakoe wajéb pa. Yue tagun bu, tagun. Yue jaga aneuk, jaga. Yue seumeurah. Ada gesot dong yue droeneuh, bèk hana timang. Kamoe sayang keu droeneuh mak, cukup sayang. Hai ayah-ayah, hai lakoe-lakoe leubeh-leubeh nyang muda, kusayang keu peurumoh tanyoe. Aneuk tanyoe gobnyan nyang jaga. Aneuk tanyoe peurumoh nyang jaga. Ah, talop lam kitab Yawaqit wal Jawahir, cukup le tanggong jaweueb hak tanyoe nyang hana glah bak peurumoh. Tapi peurumoh ridha. Peurumoh ikhlas. Meutuléh lam kitab lapan, Teungku kalon, halaman ka-2, ureueng kaya wajéb geukira breueh keu peurumoh 2 mut, 2 mut nyan tiaré. Ureueng kaya wajéb peurumoh geuteurimong breueh kot balat nyang ka pajoh sehari-hari, bak lakoe nyang kaya sehari siaré. Saboh sak 9 aré, barô ceueng 9 uroe. Nyan breueh aré gohlom jipajoh lé lakoe, gohlom hak aneuk. Keu aneuk ngon lakoe breueh laén. Nyan dum ureueng kaya. Iyup nyan itreun ju bacut-bacut. Hana teupeu duek nan takira breueh keu peurumoh. Peurumoh teutap geutueng sayang breueh keu lakoe. Maka mak lôn peugah, lôn bi amalan keu droeneuh. Bila neupeubuet, jalan peumudah rezeki lakoe. Ho ureueng agam, ho ureueng agam mandum. Bila neuteubiet dari rumoh, neujak mita useuha, neujak keureuja, meunyoe até peurumoh di rumoh seunang keu droeneuh, teuhah pintoe rezeki. Beuneuh-beuneuh. Salah saboh doa peumbuka pintoe rezeki, peurumoh di rumoh seunang até ngon tateubiet tanyoe u luwa. Tapi bila lakoe geuteubiet geukeubah peurumoh di luwa, até peurumoh hana meu'oh sah, ka meukalon lakoe peunampilan ka berbeda. Barokon bajèe meukeulutong, lawét nyoe ka muda pasoe dalam. Barokon ngon taloe ngom, lawét nyoe ka na taloe keuieng cap meuruwa. Minyeuk wangi macam-macam ngon ka geuboh. Ukuran bak ôk ka geupakèk Gatsby wax ka kreueh, ukuran tuboh ka meukuman inoe lagèe teuh. Bi lakoe na teubiet, "Hon jak bang, na teubiet dua, nyang kupi." Nyan tuboh ka meukuman bak ôk. Barokon inong keubah, nyoe ka meukuman inong. Di peurumoh han seunang até, geuteubiet lakoe, "Weh, weh, nyoe ho jak, ho jak, ho jak." Nyan beuneupatéh lôn, han mudah lagèe teubiet. Peunteng that doa peurumoh. Beutôi tak? Lôn peugah bak droeneuh, lôn 15 thôn ka meukawen, aneuk saboh lôn na. Lôn peugah hina. Ilôn mak ateueh nama ka kuteubiet u luwa, peurumoh lôn nan geuh Nur Hafizah binti Haji Ezi. Ka geudong di luwa, lagèe kujak meunoe. Geudong di luwa, lôn peugah amalan. Beuseuring dan beukayém dan beusabé droeneuh teubiet di luwa rumoh ketimbang lakoe teubiet. Artinya, droeneuh teubiet di luwa, preh lakoe teubiet di luwa. Neuyue bak lakoe ngon laki uneuen. Nicok jaroe lakoe nicom balik-balik. Bèk jaroe teungku teuga nicom balik-balik. Jaroe lakoe boleh nicom. Ka, nicom. Meudoa, "Ya Allah, ya Tuhan, neubri ya Allah langkah gaki lôn nyang mita rezeki, beuseulamat geujak, beuseulamat geuwoe. U rumoh lôn lagèe nyan boleh meudoa, ya kan." Iman jaroe lôn nicom bolak-balik. "Ya Allah, ya Tuhan, neubri ya Allah lakoe lôn geujak dakwah u gampông Naleueng, beutrok geujak, beutrok geuwoe, beuleu geupuwoe beulanja." Oh, imum, nyan doa peurumoh lôn. Ini kalau malam nyoe, na mustajab. Hai nyoe ka kuat pancing lôn beuleu seudeukah. Bèk salah. Dan lôn hana kuharap seudeukah. Geujok, geujok, hana geujok, kupreh. Ha? Hai pura-pura jih kupi lah, pura-pura jih nyan, nyan kode jih, kode etik. Ka lheueh nyan ka pura-pura bibi lôn peugah. Nyang keudua, neupandang wajah suami. Pandang wajah suami ibadat, pandang wajah peurumoh ibadat. Neupandang wajah lakoe. Beukayém wajah lakoe ketimbang wajah HP. Kamoe ureueng agam beukayém kalon wajah peurumoh droe daripada kalon wajah ureueng inong laén. Pandang wajah istri ibadat na pahala, pandang wajah suami ibadat na pahala. Bila mata nyoe kayém ikalon keupada wajah nyang laén, leubeh-leubeh kalon nafsu, maksiet, beutôb lazat kalon ibadat. Beukayém kalon muka lakoe. Watèe neuéh ngon lakoe nilai, na geuéh bolong. Bila peureulèe ureueng inong beuteulat éh ngon lakoe. Bak lakoe teungeut barô pét tanyoe. Watèe jaga bak awai peurumoh ngon lakoe. Dan nyoe meunan. Ureueng inong awai beuteulat éh ngon lakoe. Leubeh-leubeh na aneuk. Peuseumanoe aneuk. Peutagung kubu, peutagung kuah, peuseu'um ie, peugöt ie kupi, peugöt ie teh, beudôh lakoe tinggai-tinggai, rukok lôn ka. Ka teuseudia. Peurumoh. Lakoe sakét, peurumoh dumpeue hasé. Geuseumanoe aneuk, geupeusôk bajèe aneuk, geuintat rumoh sikula. Lheueh intat aneuk rumoh sikula, geuwoe geunyang, geusôk bajèe lakoe geulam. Geupeusôk bajèe nyang laén, lakoe sakét, geurah, geusampôh, geusikat igoe, geuboh budak, ngat tali lakoe, peurumoh. Kupeugah bak droeneuh, lôn pribadi, bila lôn sakét, lôn sigoe minggu baroesa lôn sakét, opname lhèe malam di rumoh, darah 70 liter. Ureueng istirahat kana jak-jak malam sabé. Peurumoh lôn han teungeut jih, meunyoe lôn lam teupeu mata, gohlom yo-yo badan, han teungeut. Ikèe peurumoh sakét meugrong-grong teungeut. Ada ubah lakoe gob keudroe. Hana soe keuneuk balah peurumoh nyoe, luar biasa. Bila na ureueng adu damba, na keuluwarga, adék kakak, ipeucok rumoh geutanyoe, bèk nyan, bèk nyan, bèk nyan, nyan adék-adék tampa. Peugah bak droeneuh, rumoh nyan awak jaga, udeb maté sampai dua. Adék nyan na keuluwarga singoh, jih ngon keuluwarga droe, hai teumé jaga nyoe sampai dua rumoh. Ya kon? Nyang teungoh pui keudroe, neupreh tu peudeun. Nyoe na masa pui nyoe. Beusayang keu peurumoh, beusayang keu lakoe. Neukhadém lakoe mak. Deungoe, bacut treuk. 15 minit. Ka geuteubiet lakoe nyang mita raseuki, droeneuh mak nyang meutuwah. Neuduek di rumoh, meunyoe hana idin teubiet, bèk neuteubiet. Uroe jak beuet, jak beuet. Jak meununtut. Meunyoe bak jak beuet, jeuet hana idin lakoe. Bila geutam, gobnyan meudosa. Pakon? Fardhu ain. Tapi meunyoe bak fardhu kifayah, meusti lakèe idin, meusti na idin. Meunyoe hana, dosa. Puasa Senin Kamis nyan ata sunat. Meunyoe na lakoe rumoh, wajéb lakèe idin lé. Bang, baroe uroe Minggu, teumalam uroe Senin. Nyoe keu pane uroe Sabtu malam. Uroe Senin laju deh. Peue na pakat meunoe. Gurèe geupeugah sunat puasa uroe Senin, reuncana lôn keuneuk puasa Senin. Di lakoe supir moto Medan Banda Aceh, 3 minggu baru puasa. Di lakoe reuncana keuneuk puasa, keuneuk buka puasa uroe Senin, ka puasa ka, aku jak lôn. Di lakoe. Hana idin puasa, hana puasa. Beudôh lakoe nyang mita raseuki. Bila reuncana neuduek rumoh neubuka aurat, artinya bèk pakai jilbab, pintoe jeundela tôp. Bila neusôk jilbab, silahkan teuha pintoe dalam jeundela. Lakoe mita raseuki. Na siat ka geuwoe lakoe. Watèe geuwoe lakoe, na ka buka pintoe. Tangieng rot rueng jeundela atawa rot rueng pintoe. Ya Allah, ata sot lom geuwoe. Iban makna ata sot, geujak ngon jaroe kosong, geuwoe ngon jaroe kosong, ka ata sot su. Nyan bèk ilèe neutanyong barangkaho, bèk BO-BO ka tanyong, peue neupuwoe, peue neupuwoe, peue neupuwoe. Na neuteupeue peue peunyeubab lakoe seuréng geuduek bak warong kupi, warong kupi, geujak ié keu teumai rumoh. Padahai ié kupi rumoh na, ié tèh na i rumoh, tapi mangat geujak kupi bak warong kupi, na teupeu? Beda pelayanan. Watèe trok u rumoh, kadang-kadang payah geuyue baru peugöt. Tapi meunan lakoe trok u rumoh kupi, dia peue neujép, bang. Ci neutanyong sabe-sabe, watèe lakoe ka woe, peue neujép, bang. Seuuem uroe-uroe nyan neupeuduek ateueh kursi, na neupeuduek. Dak geuduek. Udeb kipah angén, hana kipah angén, ka maté lampu, cok situek pun. Neuyue kipah angén nyang ngon situek ngon babah laju. Igoe ngon igoe palsu nyang dibuka. Dah. Barô neubuka, "Bang, lôn kalon leusu that bak wajah droeneuh, pakon?" Ka geubuka, adoe meutuwah. Abang kan sehari-hari teumari RBT pat di Kota Binjai. Ka kangieng Honda, ban ka bocor, ranté ka putôh, minyeuk ka abéh. Sewa hana meurumpok, uroe nyoe hana raseuki keu lôn. Tapi teutap até gobnyan takot, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe neusyukur ateueh nikmat nyang geujok Allah geutamah, meunyoe kufur Allah geulaknat dan geuazeueb ubé-bé raya. Geusaba. Bang, udeb tanyoe meutuka-tuka, udeb tanyoe meubalek-balek. Sigoe-goe dalam poh tanyoe iblih mata uroe, sigoe-goe dalam poh gob, lagée buta mitoh ujeuen bak tanyoe, itoh singoh bak gob. Meutuka-tuka udeb bang, lagée buta neujak lam teupông meugiloe ék leumo, satu pun malam leumo meugiloe ék droeneuh. Meutuka-tuka udeb. Droeneuh ka lheueh mita raseuki, hana meuteumé, ka kheueh tawakkaltu 'alallah, seurahkan urusan nibak Allah bak raseuki. Man peue tapajoh ucok uroe, nyan seurahkan bak lôn. Lôn juara sa rujih, watée juara sa masak. Bang, jeuem ka poh 12 uroe, nyak manoe-manoe, nyak jak u meuseujid na seumayang. Bu ucok uroe, ulang ka dinda. Beudôh lakoe nyang manoe, beudôh tanyoe jak u lampôh, jak mita boh u nyang ka jeuet taku untuk tapeugöt keu santan, ataupun kuah leumak. Tamita gulée-gulée, ôn ubi, ôn sawi, ôn reuteuek, dogeng, peue-peue nyang na yue tapeugöt keu kuah leumak. Beudôh lakoe nyang seumayang u meuseujid, beudôh woe, bu ka teusia, iyup tôb sangé. Takheun bak cuba, "Bang, buka tutôb sangé. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar." Geukalon bu putéh masa asap ata geusot lam yong ma. Lam beulangong kuah leumak, geucok aweuek geucawo-cawo. Mangat that-that nyoe. Tapi nyoe laén that gulée tatagon, peue gulée tatagon. Cok bang, ôn sawi hana, ôn ubi that, nyang na leubeh ôn keurundung pageue. Na beungéh lé kau hana pakon? Karena watée geuwoe ureueng inong hana mupék-pék bunoe. Geukheun lagée nyoe ka peukameng kée. Pajoh ju bang, ucok u keurundung pageue, jeuet ubak teuga. Ih, meunyoe, kenapa peugah bang? Tak berkotek. Pakon peurumoh hana beungéh. Geujingoe sagoe radeh, nyan peue lam cupék, nyang keureumeue. Bunoe keureumeue tantang, bunoe ka hutoe, mé kali kuboh jinoe mato, maseupô, mangat nyan. Aku boh sira bae. Iya, lakoe, hana apa-apa, Bang. Rumoh hana apa-apa. Iya, lakoe, aboh boh yue deh. Ya. Cok peungalih rumoh, boh bu, ateueh bu, peuduek keurundong, ateueh keurundong, peuduek keureumeue. Lagée gunong Seulawah bu. Iya, lakoe, eungkot, eungkot, bak kalender na gamba eungkot mulut. Nyang keunan ngieng. Bayang ngieng keudeh, nama ngieng. Ngieng abah, am tu nak bu tu kenapa ya? Teutap meumamoh, meumamoh, meumamoh. Nyoe pun peugah man. Ujong keurundong. Meuhana masa phet pulang ke telepon. Mamoh uet. Na pet-pet lakoe? Hana. Na beungéh? Hana. Pakon? Peurumoh watée tawoe hana mupet. Mupet. Teungoh pajoh-pajoh ka uwoe. Nyang na iu, iu pih jeuet bismillah. Buka paloe ka taruhung lagée nyoe. Habéh. Abu no ka guna jeuet iu. Dah tu uem kau iu nyoe. Lagée nyan akhlak Rasulullah deungon peurumoh geuh, takalon pintoe teulat geubuka. Peurumoh geuh geulakée meu'ah bak Nabi karena bersalah. Nabi Muhammad juga mengakuinya salah. Akhirnya terjadilah keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Nyoe akhlak Nabi Muhammad deungon peurumoh. Meunyoe tapeugah akhlak Nabi cukup jai Teungku. Teungku baca dalam kitab Sairus Salikin, juzuk nyang keulhèe halaman 222. Inan ka lheueh teususun oleh salah sidroe ulama dari Palembang, nan droe Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, syarah kitab daripada Ihya Ulumuddin, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Tabaca di sinan dalam buet geutanyoe, mudah-mudahan kecintaan geutanyoe kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan terwujud lewat majlis taklim. Maka jika na majlis taklim lam gampông tanyoe, peupunoh mak ayah yang berbahagia sebagai tanda cinta geutanyoe kepada Allah dan tanda cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melalui momentum peringatan Maulid dua malam na adakan dakwah, mudah-mudahan nyoe jeuet keu bukti cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah yang tuan muliakan, bila na tutur kata, tingkah laku nyang jeuet peusakét até droeneuh malam nyoe, lôn tuan lakée meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan hana dosa droe ngon lôn dan semoga pertemuan malam nyoe bukan pertemuan yang terakhir. Insya Allah bila ada waktu panjang lebar kita akan berjumpa kembali di blang Padang Mahsyar. Mak ayah beuet jaroe tameudoa, beuet jaroe beumanyang, tundukkan kepala, pejamkan dua mata. Teungku, pakon watée tameudoa geuyue pét mata, ngat keuhah hati sanubari. Mata ada dua, mata lahé ngon mata batin. Bila tapét mata nyoe, teuhah mata nyoe. Neukalon aneuk muda di gampông Naleueng, na budé angén saboh, ia tembak tupai nyang na bak bau. Ata nyang deuh payah ipét siblah, nyang hana deuh pét bak dua blah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.